Oh, yo toda mi vida he tenido problemas para respirar por la boca y este ha sido el mejor invento, Dios mío. Esto es increíble, esto es lo mejor que han hecho, Dios mío. Nunca había respirado tanto aire al mismo tiempo en mi vida. Hubiera sabido si hubiera comprado uno antes, santo. Se están vendiendo muchísimo. Les voy a dejar el link aquí en el carrito naranja. Tienen que comprar uno porque se están acabando de una vez. Wow, qué diferencia. Les voy a dejar el link aquí.